Tua tangan do botohon ujungna jari-jari, jari-jari sampulu masiganjang-ganjangi, bangko ni hata sidohonon, asa jumolo hami marsantabi. Amang parmusik nami, na hundul di totuan na hol di bongkar ni ruma, partarias na malo na pistar manuturi. Dison do hami pahompu, jaloon nami do gondang nami pitu, alai sahali manortor do hami. Didok na tua-tua jaloon nami do gondang mula-mula, ala didok na tua-tua bidang bulung sihubing rindang bulung silenggam, marmula do na uli marbona do na denggan, hita do na taruli Tuhanta na mangalean, goarna ma tapuji, lehet ma roha manean. Anggiat mula di hagabeon hasangapon ma on, di hami saluhut pahompu ni na tua-tua on. Laos jaloon nami do gondang somba, somba nami tu Amanta na martua Debata, asa anggiat dilehon holongna na ras marpanari, na gabe gundur pangalamun simu pangalambohi, mangampu sorak parsaulian hami dison. Dohot somba-somba nami tu Amanta Raja Inanta Soripada, naung saur dohot satortoran mangulahon ulaon on. Jaloon nami do somba gondang sampur marmeme, asa anggiat tutu songon nidok ni tua-tua, hariara ma di harbangan, tambor di bonana, rugun di punsuna, nunga gabe ompung nami on, tu gabena ma hami pahompuna. Laos jaloon nami do gondang sampur marorot, asa diparorot adat sian paradatan, diparorot uhum sian paruhuman, sude hami pahompu ni na tua-tua on. Dapot songon nidok ni situa-tua, asa jongjong tiang ninggor di tongkolan ni sidundami, horas ma hami pahompu ni na tua-tua on, ala denggan do hami masipaiding-idingan. Laos jaloon nami do gondang nami gondang bidang-bidang, asa mandidang ma Amanta na martua Debata, bane roha ni Amanta na martua Debata mangalehon pasu-pasuna di hami saluhut pahompu ni ompung nami on. Didok na tua-tua ias pinggan putih, uli pinggan pasu, anggiat ma hami tama taruli manjalo sian Debata suksuk pasu-pasu. Anggiat ma tu joloan on tutu dapot sinangkap ni roha, didok na tua-tua di dolok partanggalan, di toruan parbubuan, dapot ma di jalahan jumpang na ninubuan. Laos padomu damang tu gondang sitio-tio hasa-hasani. Molo na hurang jojor na hupangido nami on, asa jojor dilehon Debata. Anggiat tutu pasu-pasu hasangapon na dipinasahat Debata di hami pahompu ni na tua-tua on. Dapot songon nidok ni situa-tua, marporda ma inna panggung, marsuhur ma sinalenggang, marmula ma i di pasu-pasu, marhaujungan ma i na denggan. Didok na tua parpudi sian hami, tingko ma i ringgir-ringgir, bulung ma i rata-rata. Angka hata pasu gabe na dipasahat ni raja, pasauthon ma Amanta na martua Debata. Baen damang ma gondang i, anakhon hi do hamoraon di hami.